Kardom donatum la se pini ne lia ko puthot wang thulo la se pini pi pot sine li nang na le tumang no nang klang thunang kok ma plo tang te la ke ili tum kar biang long non ke banking sang aso nang ka chinek chot kali setami ili tum kar bia tumang bong setame prek jam ake he no kam nang che plang pang cheng tang lo ili tum kar bia tum ki jum de ta phaya puthak se ako aso na we amowang we awiwang we kam setame non kar bia tum nang ke klem pang cheng tang lo nang li tum setame news along ma video long same thek pon long i movie long same thek pon long i kopi lo ka famous nai plo tang te Delhi along GB road ke kopia posse ka famous are lo ma plo tang te halada ke nang li tum stame chini illegal kam an ke halada si do pelo la pen claim pelo halada brothel prostitute atum an ke hadak si dolablo lapen ke osomar arta kibi kithi atum han same ade angkang pi pen setame nepon po ha na lo ponji plo tangte Delhi GB road long se ponji lapen chiri damlo plo tangte hadak si long damji kopia pose hala dak la panang ang ke manang kok malake hala bangso ke cheng hot pen setame hala bangso hot ki khang khedera pen joglo dihu isi government pen setame laso sai deng pon lo je ke khang ponje phan prostitution setame non apia bangke legal bonai det pen jok non apia bangke khangon ipin khangyang lo setame non government pen hadak ke khang bom ke la puson hello je ningkan kriner tap ke playing play arta nim supia tum phan jong si hadak brothela long mate hadak GB road along theklong lok neblong lok plodang te hula ke nep ke wan la so phan ke wan atuma phan sinon ke nep chot pol apena punishment setame pichot po thik la pason dak thaksin piniar nian sa me GB road long ke la ke kemisen anong nam le hadak ka che thangklong kali la puson dak thaksin non ilitum kar biang long long sa me nang che plang bom lo non ilitum kar biang long long sa me pinangan atum lo charlie ausomaratum arta we arta kang duka anim sopi la pena arisotum non malom kache plang bang henuk pi khangyang lo nangle tum summit theglong women justice forum president di violet bepi alang li ke post nangle tum summit theglong lo alang li ka ningje pregjam aning thipik lo post alang li summit ningje piklo lapen ke ninggi thi se tami aron lo hala dak alang li bang ke thomanim sopi martu mamen en lo lapen rj da paklang pon lo nilia men bang ke en pon pelo lapen paklang da paklang pon pelo setame ilitum lapuson lo blodang te ilitum khai kaching thorji kalilo ki vir jang ang si dokok lo lapuson ana jong si itum chi hung rong lo plotang te ilitum koman tu si kaching thoranat ke che hung dun poma pinangan anim sopiatum akhelo pen kachali afan setame dakalom setame ma long kaprek setame dodam po room dodam po hadak ren en po setame alang litum hadak do sek hostame kachali amian pen chot kachali afan kali penang ana tum ke orlang no sailang no siklem pon rong non setame na litum thek pon long lo facebook long same non viral piklo women justice forum president pen jok paklang pon tang lo bang thomanim sopiatum phan alang litum amina si ka choklem chot la pukali bon setame ronga jo pen setame arta kawe arta kang duk anim sopi martum phan wan po jorpon tang lo bose ilitum arjuponong lo la lo blo dang te ilitum kaching thura angdeng lo malake karbiatum bangkeng sanga sonang ke chothor chatta kali imena tum sami ka cheplang bang tangnak don lang lazi donatum pini ke ili nangli la pen li setame e bangaso pu amasi ilitum pudun de setame la pu bangke chokche jongsi komania bang jongsi oke wai ke jor akam jong si klem lop lodang te ilitum bangke la bangke langdun ding nangni athelitum bangaso pu pena joksi halatum mo ehemalongan setame nangle pon thurok po athepi pon ma plotang te charni la so hormu ke isia bemar ason di chehang charni pena jok po latum mo ke banga so angjer kalilo ehem so angjer long stame nangle rokpo la penili ethe theni ki pu ponje ning hang halatum phan same nangle tum lahai chuma tha the aprang lahai chuklem kle aprang nangli hem nangli pai nangli po atuma hang lang pon pema nang tum chijin so sema la penali chekle po ve ma nangle tum nali chekle po me hang chilang tha chijin so sema nangle tum ka chuma tha la poson lasti karbiang long ke pinyar ni li tum che thek dam long karbiang long pini manja puna na hokon katu ka ve tum hisab dam lo non amara phai ki ongnai manja prek jek ake so itum ki mien ede ake so se tam ya phai same nang bat bom lo la ke bat ya the bang ke la non na son na a problems tam la se tam isi lo nang le tum la bang ke itum kachere mek ke na sot la pen ke ki khang ke na sot la women justice forum president pen masame pu pontang lo je penam thekser tum same amen ke klang do pu la seli tum lang dam lo blodang te alang le tum ke kapare do nang jia tum lo komania bang ke asupi arta ta hai alang le tum ke kapare do nang jia tum lo je ke messenger phan la bangso somara future ke messenger phan kapare do nang jia tum lo setami alang le tum pe na masi la puson orlang no klem pon thurong la pen ke nam pon thurong la puson jo la pen ke ili tum lang dam lo blodang te nona kai ke ili tum lang dam lo bang te women empowerment boli tum arjulong lo je
aro so tum phan se tame azo se rung pon pang tuinang po po se tame pinyar ni son son ke jo nangli tumena amajong si object ason chepaklang rong plote ko pulo object mane nangli tumena masi kachoyor kacholang hormu son cheplang rong plotang te kupusi nangli tum ka paprang on theklang lapen kupusi nangli tum phan kewang jilang arni same manang pitheklang nangli tum na pena masi women empowerment kalilo nangli tum pen masi pawir rong lo nangli tum pen masi a hormu object di isi hormu kachoyor kacholang hormu son se pinchong de khayang so lo tum phan pinyar ni li tum lang dam lo plotang te so lo tum ke pai di pai rj puili tum matha je kadu kawe seme man peng pen di ma penangana tum ki na marje pu ili tum kadu kawe same la puson penangan tum ke hoglo se tame pinyar ni nangli tum penama jong se la puson nong no kam klem rong lo plotang te la ke tum kar bia khai phan ki misian na sai gali lasinili ningjedam padingo elo pajupo la samut pialam mangela loje ili tum kar biang long along ke Delhi GB road achona bangke pinchong nangne ili tum khang do nang lapen piun an ka lahai sai lang no chapa jok long nang lapen ke la so sai lang no ka chapa jok long se ili tum phere me mia ke so pen se tame jok kon po lapen ili tum khang do nang khalip lodang te ili tum kar bia khai vir dek hangjang ji nilila bangke thomang jir phan legi puchot la pugali do pik hangjang ili tum kar biang long long sami la son ka choklem matum ka cho supply thap ka cho yor thap atum do pik hangjang la se hal ka du ka we tum phan sini ligi pulo nang li tum banga thom phan det la pu alam kali a theli tum long ke klang kle det lang ka che patu joy lang atum se tame do pik hangjang ni hal tum phan pen pen si kupon rak pe lo nang li tum a prang si me thanga khai la penali pi nang li po atum phan che ma tha tha lang hen lo kar dong